Эх, ӕвӕдза, мах фӕлтӕрмӕ уыцы амонд куы кӕсид ӕмӕ ирон адӕмы фӕлмӕй ӕмбӕрзт историйы сыфтӕ кӕсын куы базониккам. Куы нын раргом уаиккой нӕ рагфыдӕлты ӕрвон зонындзинӕдтӕ, куы бамбариккам, цы ныстуантӕ нын ныууагътой, уыдон. Куы аййафиккам фыдӕлты сӕ удыхъӕды хуыздӕр миниуджытӕй, лӕгдзинад, уӕздандзинад, кад ӕмӕ намысӕй, рӕстаг ӕмӕ пайдахӕссӕг хъуыддӕгтӕй. Нӕ рагон фыдӕлтӕн сӕ бынтыл дзургӕйӕ, цыфӕнды куы райсӕм сӕ исбоны хӕзнатӕй, уӕддӕр фендзыстӕм, алцыдӕр дзы кӕй уыдис цымыдисаг ӕмӕ хъуыдытыл ӕфтауӕг. Мӕсгуыты ӕмӕ зӕппадзты амад, дарӕсы ӕмӕ мигӕнӕнты символикӕ, ӕртӕ кӕрдзыны табуйаг мидис ӕмӕ ӕнӕхъӕн дунейы адӕмты стыр дисы чи фтауы, уыцы ӕмбисонды аивад ӕмӕ арф мидисджын культурӕ. Ацы хъуыдытыл нӕ бафтыдта нӕ абоны балц доны фарсмӕ, нӕ фыдӕлты ӕппӕты рагондӕр уӕзгуытӕй иумӕ. Ирыстоны хӕхбӕстӕ ӕппӕтӕй дӕр у ирон адӕмы рагон сыгъдӕг ӕмӕ табуйаг цӕрӕнбынат, фӕлӕ доны фарс у, нӕ рагфыдӕлты цардӕвдисӕнтӕ фылдӕр кӕм раргом сты, ахӕм цымыдисаг хӕххон бӕстӕ. Ам 1987 азы фӕзындис ӕмбисонды археологон цыртдзӕвӕн. Уым ныр 33 азы дӕргъы ӕрвылаз кусынц мӕскуыйаг ахуыргӕндтӕ, сӕ сӕргъыл Александр Машинский, афтӕмӕй. Фыццаг ссардтой бронзӕйы дугмӕ чи хаудис, ахӕм уӕлмӕрдтӕ. Уый фӕстӕ та разындысты уыцы заманты, ома дыккӕгӕм, ӕртыккӕгӕм минӕм азты нӕ дуджы агъоммӕйы цӕрӕн ӕмӕ кусӕн бынӕттӕ. Куыд рабӕрӕг, афтӕмӕй Доныфарсы уӕрӕх хохы фахсыл кӕддӕр уыдис стыр металлургон центр. Ӕнӕхъӕн комы цӕрджыты дӕр, ӕвӕццӕгӕн, бронзӕ ӕмӕ ӕлыгӕй конд мигӕнӕнтӕ, кусӕнгӕрзтӕ ӕмӕ фӕлындӕнтӕй чи ифтонг кодта, ахӕм. Уый схонӕн ис куырдты ӕмӕ зӕрингуырдты стыр цымыдисаг сахар. Ам археологон куыстытӕ цы дӕсгай азты мидӕг цыдысты, уыдон радтой стыр наукон ӕрмӕг, ӕмӕ дзы скӕнӕн ис гом арвы бын цымыдисаг музей. Адӕм сӕхи цӕстӕй кӕм фениккой фыдӕлты рагон куыстуат ӕмӕ сӕ къухӕй конд хӕзнатӕ, ахӕм. Доныфарсы зылды ӕртӕ хъӕуӕй алкӕцы дӕр Къуымбылтӕ, Лесгор ӕмӕ Доныфарсӕй у хицӕн бӕстон ныхасы аккаг. Таурӕгътӕм гӕсгӕ ацы хъӕутӕ равзӕрдысты рагон Нарты ӕмӕ Царциаты зӕххытыл. Дугты сӕрты ӕрхӕццӕ сты уыцы рагон адӕмтӕн сӕ царды ӕвдисӕнтӕ. Къуымбылты бын ӕмӕ Лесгормӕ хӕстӕг егъау дуртӕй арӕзт Нарты ныхӕстӕ. Сӕ кадджын кувӕндӕттӕ Багъайты дзуар, Хуыцаузӕнг, Никколайы дзуар, Рӕхысы дзуар. Ацы дзуӕртты ма абон дӕр ӕххӕст цӕуынц цымыдисаг кувыны ӕгъдӕуттӕ. Ис Доныфарсы зылды рагон ӕнӕсгӕрст сусӕг бынӕттӕ: Сауӕфцӕг, Саутӕ, Царцатӕ, Хуры мады дур ӕмӕ ӕндӕртӕ. Царцатӕм, ома Царциаты бынӕттӕм-иу алы уалдзӕг цыдысты дыууӕ кӕрдзынимӕ, цӕмӕй уыцы рагон адӕмӕн сӕ ном ссардтаиккой ӕмӕ сӕ хатыр ракуырдтаиккой, сӕ зӕххыл хуым кӕй кӕндзысты, уый тыххӕй. Лесгоры ӕмӕ Доныфарсы хсӕн дидинӕгджын хохы фахсыл ис стыр рагон уӕлмӕрд. Уый дӕр у Дӕргъӕвсы зындгонд мӕрдты сахары хуызӕн. Дӕргъӕвсы ис 95 зӕппадзы, Лесгоры та 64 зӕппадзы ӕмӕ авд сӕрты. Куыд сбӕрӕг кодтой ахуыргӕндтӕ, афтӕмӕй Доныфарсы хъӕуы ӕппӕты рагондӕр цӕрӕнбынӕттӕ уыдысты абон Хъаныхъты Есейы мӕсыг кӕм ис, уыцы къуылдымыл. Цыдысты замантӕ, рацыдис миназтӕ. Цыппӕрдӕсӕм ӕнусы фӕстӕ ком бынтондӕр сафтид, рагон цӕрӕнбынӕтты хъӕды бын фесты. Фӕстӕдӕр, куыд Иры ӕппӕт кӕмтты, фыдӕлты рагон зӕххытыл ногӕй ӕрцардысты Хуыцауӕй дзырд кӕмӕн уыдис, уыцы мыггӕгты фыдӕлтӕ. Афтӕ равзӕрдис абоны Доныфарсы хъӕу дӕр. Дууӕ ӕнсувӕри ӕрбафтудӕнцӕ уӕртӕ зӕронд Лезгорӕмӕ. Мӕхе уоми цардӕнцӕ ами ба гъӕди хурфи адтӕй зӕнхӕ. Еуотмӕ ба лӕг Сӕ еу цауӕйнонгонд адтӕй ма сирди фӕсте ардӕмӕ ӕрбафтудӕй ма мӕнӕ ами уӕлӕ гъӕуисӕри гъӕди хурфи ӕрдозӕ адтӕй ма хе уоми саккай уоми ӕрбаййафта цӕфсарт ма ибӕл ӕризӕрӕй. Ма зӕгъгӕ сӕумӕ ма ай талинги куд цӕуон, зӕгъгӕ гъӕдти ӕндӕрти ма ӕхсӕвӕ уоми байзадӕй, ӕхецӕн куддӕртӕ уосонгӕгонд ракодта. Ма сӕумӕ хор ку скастӕй, удта кӕсуй ӕма дин гъӕди хурфӕй хӕрдмӕ чидӕр зиннуй. Ма зӕгъ, ачи айминӕ нӕ бабӕрӕг кӕнӕн нӕййе. Ма ӕрцудӕй, ма имӕ ба пъузи буни адтӕй. Ма лӕдзӕгӕй хафуй ачи пъузо чи зӕгъ, ма куркалдӕй уӕдта дин дорӕй даст. Ма зӕгъ, уӕллӕхи, адзӕгъӕли хумӕтӕги нӕй. Май ракӕдзостӕ кодта ӕндӕртӕ ма имӕ агорой, агорой, ма хорискӕсӕнӕрдигӕй ба имӕ бахезӕн адтӕй ӕрмӕстдӕр эдебал. Ниввардта къахӕнӕй дуармӕ гъӕдтӕ ма уонӕбӕл бацӕуй сӕ рандӕ кӕнӕ зӕгъ. Ма уой ку ссирдта, ма бахизтӕй ма ку ркастӕй, уӕллӕхи азӕгӕ заманай цӕрӕн бунатӕй. Ма ку рандӕй сӕхемӕ, удта е нсувӕрӕн уотӕ зӕгъунцӕ, Гагу ма сатӕ хундтӕнцӕ. Ма Гагу хӕтӕг адтӕй, ма хеуӕттӕ е уотӕ зӕгъ ӕнсувӕртӕн носимӕ нӕ цӕрунцӕ. Ма зӕгъ хайдӕ байуарӕн. Ма зӕгъ хайдӕ байуарӕн, кӕд дӕ уотӕ фӕндуй, уӕд. Ма зӕгъ уӕлӕ мӕнӕ хенувӕртӕ уӕлмӕрдтӕ ка лезгорӕ ма махас, уочи билӕмӕ ин амони, уӕлӕ хе уомӕй ачердӕмӕ зӕгъ дӕ фагӕ уодзӕй, дууемӕй адтӕнцӕ. Ма е некумӕ цӕуидӕ. Медпостӕ хӕдзари куста, хе ӕндӕртӕ ма нӕ зудта, маймудта дзоруй. Мадта зӕгӕз ба уомӕй ӕндӕмӕ е ба мӕн. Ма зӕгӕ хуарз. Ма цудӕй ма ма цидӕр спозӕгӕ сата дӕ сайдӕн ма сайд. Ма бацудӕй, ма зӕгӕ барӕнӕй чи адтӕй, ма имӕ кусхъӕрттӕй ба ма мин ӕфтауӕ минкъий зӕг. Ма мӕн ами уӕлӕ къерентӕ хуннуй уобӕлти уой сӕри устур дор ма хеуоми ниттастонцӕ, нур дӕр ма хеуӕдӕй ардӕмӕ и дортӕ лӕуунцӕ, нур зӕнхи буни ниццӕнцӕ, зӕл кӕрдӕг сӕбӕл ӕрзадӕй. Ма хеуомӕй ардӕмӕ уой ами ба ма си ӕрцардӕй, ма фиццагидӕр фӕззиндтӕй ами Гагуат. Гагуатӕй ба сӕнтӕстӕй удта цалдӕр муггаги, цалдӕр фурти ин адтӕй. Хоран, Найфун, Кобек, Галеу, ну, сӕ еугурей уотӕ нӕбал гъуди кӕнун. Ма хеуонӕй баудта рацудӕнцӕ, етӕ бабӕй сӕ нӕмттӕбӕл сӕ муггӕгтӕ скодтонцӕ. Цыдысты азтӕ ӕмӕ Гагуаты фарсмӕ ӕрцардысты бирӕ ӕндӕр мыггӕгтӕ. 1886 азы сфыстмӕ гӕсгӕ сӕ нымӕц схӕццӕ ис 32-мӕ ӕмӕ дзы уыдис 756 цӕрӕджы. Тархъӕд сабыргай цагъд ӕрцыди ӕмӕ ацы дзӕнӕтон бынат балӕвар кодта адӕмӕн йӕ уӕрӕх уӕлхох быдыртӕ, фосхизӕнтӕ, хуымзӕххытӕ, сыгъдӕг уӕлдӕф ӕмӕ афӕдзы дӕргъы иннӕ кӕмттимӕ абаргӕйӕ бирӕ фылдӕр хурбонтӕ. Ӕнусты дӕргъы бирӕ фӕлтӕртӕ фӕивтой ам кӕрӕдзи. Йӕ рагондӕр заманты ӕвдисӕнтӕн ма баззадис хъӕуы астӕу Хӕтӕгты мӕсыг, йӕ бӕрзӕнд у 14 метры. Йӕ къулты ӕмӕ йӕ алыварс систы ахӕм егъау дуртӕ ис, ӕмӕ сӕ чи амадта, уыдонмӕ хъуамӕ уӕйджыты хъару уыдаид. Мӕсыгӕн йӕ иу фарсыл ис дзуары конд. Уый дӕр дзуры йӕ рагон уидӕгтыл, уымӕн ӕмӕ ирон мӕсгуытыл зӕппадзтыл цы дзуӕрттӕ вӕййы, уыдон чырыстон динмӕ ницы бар дарынц ӕмӕ амонынц ноджы рагондӕр ариаг адӕмты зонындзинӕдтӕм. Бӕрзонд хохы рындзӕй коммӕ фӕлгӕсынц Хъаныхъты Есейы мӕсыджы ӕмӕ гӕнахты хӕлддзӕгтӕ. Ацы ран кӕддӕр уыдис ӕнӕхъӕн цымыдисаг фидар. Йӕ хӕлддзӕгтӕ дӕр сты йӕ аразджытӕ стыр хъару ӕмӕ арф зонындзинӕдты ӕвдисӕн. Кӕддӕры егъау хъӕуӕй ма баззад абонмӕ ӕнӕхъӕнӕй ӕрмӕст иунӕг рагон хӕдзар. Уымӕн дӕр йӕ сӕр ӕмбӕрзт нал у, фӕлӕ ӕнӕхъӕн сты йӕ къултӕ, йӕ бахизӕнтӕ. Бынӕттон цӕрджыты ныхасмӕ гӕсгӕ ивгъуыд ӕнусы кӕроны дӕр ма мидӕгӕй уый уыдис этнографион музейы хуызӕн. Фидарӕй лӕууыдысты йӕ цӕджындзтӕ, ауыгъд дзы уыдис фыдӕлтыккон рӕхыс, уыдис дзы бирӕ рагон дзаума. Куд игъосгӕ рцудӕн мах хестӕртӕй, уотемӕй ӕртӕсӕдӕ хуӕздӕр си цардӕй. Ма цардӕнцӕ нувӕртӕ е гӕнахӕй гӕнах хуннуй, федар гъома. Ма уартӕ баксайте фарс даст цӕуй. Е нур хечи даст круговой даст адтӕй. Ма имӕ дууӕ ӕртӕ бацӕуӕни адтӕй, ӕндӕр имӕ бацӕуӕн нӕ уидӕ. Ма хе уоми цардӕй авдинсӕй хӕдзари. Еумӕ ба гъӕуи ба мӕхе уоми ӕвӕдзи фиццаг уоми райдӕдтонцӕ цӕрун, а хабар легендӕ уотӕ зӕгъуй. Ӕз ба ма се рӕййафтон еу дууинсӕй хӕдзари. Ма в основном адтӕнцӕ нур дӕлӕ бунӕй райдайджа ма Хъамболтӕ, Хъизинтӕ, Джиратӕ, еума Хъамболтӕ, Хъозитӕ, Хъулчитӕ, мӕнӕ Бузартӕ, Тайсаутӕ, Кобеккатӕ, Хӕтӕгтӕ, Темиратӕ дӕр си адтӕй еу хӕдзарӕ, Тогъзатӕ дӕр си адтӕй еу хӕдзарӕ, уӕдта Дзодзатӕ, ӕз ке раййафтон етӕ, Дзоболатӕ, еут ма си ке раййафтон. Фал адтӕнцӕ ӕртигай, цуппӕргай, фӕндзгай хӕдзӕрттӕ ма адтӕнцӕ. Хъайиртӕ, мӕнӕ уой худтонцӕ Хъайирти къубус. Хъайиртӕ цардӕнцӕ мӕнӕ мӕсугӕй уӕлӕмӕ. Хе Хъайирти къубус хундтӕй. Донифарси зилти уотемӕй цардӕй, ма кӕрӕдзи идесӕн адтӕй. Мӕнӕ ӕхецӕни хуӕрз дардта, кенӕдта мӕнӕ ӕфхуардта, фал цардӕнцӕ мӕнӕ куд фӕззӕгъунцӕ, ӕнгом кӕрӕдзей хӕццӕ ӕмбайладӕй цардӕнцӕ. Цауддӕр уавӕри ка уидӕ, уомӕн зеуӕй кодтонцӕ гъуддӕгтӕ, удта гъӕуӕн еске унаффӕ кӕнуй уӕхӕн гъуддаг нӕ адтӕй, фал си адтӕй нихӕс, кӕми бадтӕнцӕ хестӕртӕ, ма хе етӕ чи загътайуонцӕ, хе уомӕн ӕййевӕн нӕ адтӕй, ну куд нӕ адтӕй, уӕддӕр хуӕздӕр цӕргутӕ дӕр адтӕй, сӕ уавӕр хуӕздӕр кӕмӕн адтӕй, уӕхӕнттӕ, ӕдзӕллаг уавӕр ка адтӕй, уӕхӕнттӕ дӕр адтӕй, фал кӕрӕдзей ба не фхуардтонцӕ. Рӕстдзийнадӕ мӕхе уочи идемӕй фӕццардӕнцӕ, куд фӕззӕунцӕ абони уӕнгӕ. Ӕз ке раййафтон, гье уоми тугъди фӕсте ка адтӕй, уонӕй цалдӕр хӕдзари сӕ даргутӕ нӕбал исӕздагъдӕнцӕ, сӕ байзайӕггӕгтӕ ка ба идемӕ иссудӕй, рахӕнӕй иссудӕй, ма махмӕ фиццаг уӕззаудӕр гъуддаг чи уидӕ хумӕр кӕнун, удта хуаси куст. Мах зуймон фонсӕн хуасӕ ӕрцӕттӕ кӕнун. Махе адӕн ӕз ке раййафтон, адӕн ку райархайуонцӕ сӕ хӕдзӕртти еу сӕхецӕн еу дугай-ӕртигай бон. Хеуӕттӕ уӕлдай нӕ адтӕй, кадӕр фӕгъгъӕр кодтайдӕ. Исон хеуомӕн хуасӕ кӕрдунмӕ цӕуӕн, зӕгъгӕ. Все, ӕндӕрӕй хеуӕт нӕ гъудӕй, ма е ба иннӕ ба иннемӕ багъӕр кодта, не ма ин еске ба зӕгъидӕ, исон дӕу игуӕрдӕн кӕрдӕн, зӕгъгӕ. Ма ӕртӕ гъӕуеми цӕвӕг кадӕр даридӕ. Етӕ рацӕуионцӕ ма не еунӕг бонмӕ ракӕрдиуонцӕ. Мӕ фидӕ ӕз уотӕ раййафтон, 28 год ку адтӕй, уӕд Донифарси зилди адтӕй 12 000 фуси. Ма фустӕндӕртӕ ба тӕриунцӕ уалдзӕг уӕлӕ фӕсбилтӕмӕ, Таторсзӕгӕ ес зӕнхитӕ, Уазайрӕ бунтӕмӕ. Ма алли идемӕн дӕр ном адтӕй бунатӕн. Ену тургъитӕ, уочъей, къаджелтӕ, ӕндӕртӕ хуӕрӕнӕфцӕг берӕ нӕмттӕ. Ма еунӕг пример хеуой, енур тургъитӕ ечейде мин кӕмӕ уидӕ, мин ке фустӕй унцӕ, уой хастонцӕ халӕ гӕлдзуни. Минӕй минмӕ дин нӕ хъӕртунцӕ, удта сӕ нӕ хастонцӕ. Ма халӕ басгӕлдзунцӕ, истонцӕ нихӕси, ма алкедӕр исесидӕ ма кӕци бунат, уобӕл уже фӕндуй нӕ фӕндуй есе нӕ адтӕй. Ма тургъитӕ кӕмӕ схауидӕ, хе ба тӕхгӕ фендӕуидӕ. Ма нӕлфус ӕрхъӕртун кӕнидӕ ма нихӕси равгӕридӕ, хе уӕхӕн рауӕн адтӕй. Фӕззӕг сӕ фустӕр цӕуиуонцӕ уордӕгӕй туххӕй ласиуонцӕ хе уотӕ. Удта си адтӕй хъӕбӕр зундгин лӕгтӕ, кӕци унаффӕ рахӕссунмӕ ма уони фӕрци Донифарси зилди айдагъ аци гъӕу нӕ, фал иннӕртӕ гъӕуи кай. Уоми дӕр уӕдӕйти куд загътон, нур мӕнӕ демократический общество зӕгъ хе уӕхӕн цард фӕккодтонцӕ всю жизнь дӕр. Уомӕн ӕма сӕмӕ идин адтӕй дӕумӕн еумӕйагӕй алчидӕр унаффӕ хастонцӕ. Доныфарсы зылды арӕнтӕ сты цӕгатырдыгӕй Урс хохы къӕдзӕхтӕ, хурыскӕсӕнырдыгӕй Задӕлескы Монары зӕххытӕ, хуссарырдыгӕй Билаги ком, Хурныгуылӕны, Уазайы ӕмӕ Сагдары хӕхтӕ. Доныфарсмӕ цыдис иунӕг нарӕг фӕндаг къари хӕрды. Ӕмӕ ууыл куыд зын уыдаид галуӕрдонӕй хормӕ хъӕдӕрмӕг ласын, уый алчидӕр ӕмбары, фӕндаг абон дӕр у фӕкӕсынхъуаг. Уымӕй уӕлдай Доныфарсы цӕрджыты хъуыди хи хъахъхъӕнын ӕддагон лӕбурджытӕй. Сӕ хъӕздыг фосхизӕнтӕ, Тӕторсы быдыртӕ, Уазайы хохы рӕбынтӕ ӕмӕ Хӕзникомы тигътӕм чи бӕллыд, уыдонӕй. Цалдӕр ӕнусы Доныфарсы зылды цӕрджытӕ уыдысты иуварс иннӕ дыгурон зылдтӕй. Уыдысты сӕрибаруарзаг, не рбауагътой сӕхимӕ ӕлдариуӕг кӕнынмӕ Бадилаты ӕмӕ Цӕргӕсаты. Ӕстӕсӕм ӕнусы ам балцы уӕвӕг Штедер фыста: В течение нескольких столетий донифарцы жили обособленно в демократическом государственном устройстве. Кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, бирӕ фӕлтӕрты цард аззад ивгъуыды фӕндӕгтыл. Цы бирӕ хъӕбатыр, уӕздан, дзуапджын, фидар адӕм цардис Доныфарсы зылды ӕнусты дӕргъы, уыдонӕн сӕ тӕккӕ цымыдисагдӕр хабӕртты тыххӕй дзырдтой фыдӕлтӕ фӕлтӕрӕй-фӕлтӕрмӕ ӕмӕ афтӕмӕй сӕ нӕмттӕ баззадысты таурӕгъты ӕмӕ зарджыты. Уыдоны хсӕн уӕлдай зындгонддӕр у абон Хъаныхъты Есейы таурӕгъ. Еу анз ба Тӕторсӕй фӕнсгӕстӕр цудӕнцӕ, ма уотӕ зӕгъунцӕ, уӕлӕ данзӕгӕ чидӕр дууӕ гали нӕ зӕнхити хезунцӕ, ке нцӕ, чи нцӕ, кӕсгон ӕлдари сӕ зӕгӕ хонунцӕ. Ма есе ба адтӕй располдзорӕг ма зӕгӕ ӕнӕ мах бафӕрсгӕй куд бандиудтонцӕ сӕ галтӕ Тӕторсмӕ бакӕнун, зӕгӕ уоми мин гектари хуӕздӕртӕ зӕнхӕ. Ма нихӕсмӕ ниццудӕй машинӕ цӕуй, раттетӕ мин барӕ, мах ба ечи галтӕ ӕртӕрӕн ма сӕ ӕхецау агурдзиудта. Ема, ну, куд ин нӕ равардтайуонцӕ барӕ ма рарвиста ма ӕртардтонцӕ дууӕ гали. Ма Чергъесӕни кувди уӕлӕ хечи цуппар дори кӕнеуони сӕри тъӕпӕн лигъз ес, ма хе уоми кӕниуонцӕ Чергъесӕни кув. Ма сӕ уоми нивгарстонцӕ. Уӕд мӕ барӕстӕг рацудӕй, фегъуста кӕсгон ӕма ӕма ӕстесунмӕ ӕрбацудӕй, мӕ галтӕ ба мин куд бандиудтонцӕ нивгӕрдунмӕ ӕндӕртӕмӕ. Ма сӕ ку дӕлӕ къарӕ хуннуй уой билӕй ку скастӕнцӕ, уӕд морги ба Задӕлески адтӕй, хе есе цӕхӕн хӕйтуйт лӕхъуӕн адтӕй, хе уӕхӕн текъотӕмӕ. Ма хе уой райахӕстонцӕ. Ма дони фарсмӕ нин над байамоны, зӕгъгӕ. Ма къарӕй ку скастӕнцӕ, уӕдта хе уордӕгӕй ин ӕ мӕсуги сӕрбӕл дууӕ бекъетӕбӕл къудуртӕ вӕрд адтӕй, ма ин еу къудур исӕхста. Ма имӕ ма ралӕдӕрдтӕй ӕ топпи гъӕрӕй ка адтӕй, уой. Ма ракастӕй, ма уже базудта, мӕнӕн ма ссӕунцӕ, зӕгъгӕ, ма мӕ гъӕр кӕнуй, тухсгӕ ма кӕнӕ текъой фурт, дон цӕуй, дортӕ ба байзайунцӕ, зӕгъгӕ. Ма дан фӕстӕмӕ е фӕллигъдӕй, атӕ ба ӕрба иссудӕнцӕ. Ма йӕхе фуцълуз рӕвдзитӕ ракодта, ма сӕмӕ сӕ размӕ бацудӕй уӕртӕ иди хонуй, нур сӕ черцӕвӕнтӕ хонунцӕ, хеуой сӕрмӕ дзӕбӕх хуми зӕнхӕ адтӕй, ма хеуойрдӕмӕ фӕййеу адтайуонцӕ бӕхбӕл, а бӕх дӕр ӕвидӕ мистрагъӕй хониуонцӕ, бакасти идин адтӕй. Ма сӕмӕ бацудӕй, ма рауорӕдтонцӕ, ма зӕгӕ кадӕ чи дӕ, ма зӕгӕ уӕртӕ Есейӕн ӕ фонсмӕ фӕккӕсун зӕгӕ ӕндӕртӕ уомӕ фӕккосун зӕгӕ, ма зӕгӕ куй ракъахӕнӕ, куй райдӕ ма зӕгӕ топпӕй ести фехсӕнӕ, ма зӕгӕ ну, еу хатт мӕмӕ зӕгӕ Есе раттуй еу чидӕр топ фехсун, ма зӕгӕ, ну, уӕхӕн дзубантӕ син кӕнуй. Ма ку райдитӕ кодтонцӕ, удта сӕ рамулдта. Ма зӕгӕ ба дес кодтонцӕ и косӕг уӕхӕн кӕми уӕд ма иннӕ ба цӕхӕнӕй зӕгӕ ма зӕгӕ бӕхбӕл ба ба фӕппадис ма зӕгӕ мӕнӕ фӕппадун ма зӕгӕ мӕнӕ мах бӕхтӕбӕл ба рауайдзӕнӕ ма нимӕт райтудтонцӕ ма зӕгӕ ӕркурук кӕнӕ ма зӕгӕ нимӕтбӕл рауорамдзӕнӕ ма зӕгӕ ма ха кӕдӕй бафӕразон уӕдӕй рауорамдзӕн зӕгӕ ма кур-курук кодта идонӕ уотӕ батъӕпп кодта ма бӕхӕн ӕ къӕхтӕ фӕттасдзӕнцӕ ма нимӕтбӕл ӕрхаудтӕй. Машин уодта, уотӕ ма мӕн бӕхбӕл базӕг еске рабадтӕй, ма бахудтӕн, ну кӕсгон пъародӕ бӕхтӕ рӕсугъд гурген кондгин зӕгӕгт фӕзӕунцӕ уӕхӕнттӕ. Ма ибӕл фӕсзӕуинтӕй кедӕр фӕббадун кодта, райнӕ ӕвзарейтӕ зӕгӕ, ма ибӕл ку рабадтӕй, асун тӕртъӕпп кодта, цо зӕгӕ дӕ бунатмӕ. Ма й раскъафта, ма ин уорамун нӕбал бакумдта. А уордӕмӕ ку цудӕй, бӕх ку рбацӕуа, уӕд ибӕл зӕгӕ дуар рахгӕнджайтӕн ба ма ке бар рауагъта. Ма ратудасудай гӕр чи фӕцӕй нӕлӕг куд уодзӕй, чи уодзӕй, ма зӕгӕ цӕуон бакӕсон, зӕгӕ фӕсте ӕндӕртӕ ма ӕрбацудӕй, ма удта хъӕппӕлтӕ фӕррӕвдзӕдӕр кодта ӕдарӕстӕ ма имӕ фӕдздзурдта, ма ин уотӕ зӕгъуй, цӕмӕ ӕрбацудайтӕ? Ма зӕгӕ дукадӕ, ма зӕгӕ сататӕ фӕссӕуинттӕй дӕн. Ма зӕгӕ цо, ма делдарӕн уотӕ зӕгъӕ. Кӕд нӕмӕ зӕгӕ зӕрди хӕларӕй лимӕни джийнади фӕдбӕл ӕрбацудайтӕ, уӕд уӕ зӕгӕ байуазӕг кӕнджиан, ма уӕ зӕгӕ фӕххинтиан уорсзол муди хӕццӕ. Кӕд ӕма уӕ зӕгӕ уӕ фӕндитӕ ӕндӕр хузи нцӕ, ма нӕмӕ фуди фӕдбӕл ӕрбацудайтӕ, уӕдта уӕ зӕгӕ бакӕнджиан хъозити бунккӕгти гъолон хути хӕццӕ уӕхе бар арветиан устур фуди хӕццӕ зӕгӕ. Ма хе рандӕй раервиста ма ӕрбазилдӕнцӕ, иссудӕнцӕ ма уӕлӕ фарон мӕнӕ сӕрӕййӕй. Ма хе уоми ӕрӕхсӕвеуат кодтонцӕ. Ма хе сӕумӕ ба куд фӕууй хор куд бакастӕй, уотӕ балдар рацудӕй сӕумон гъуддаги ма ин ӕ фӕсцӕуинӕ ба хъувгъан арази февардта. Ма ба хайтуйт нӕ фӕккодта, фал хъувгъани хъури сӕхста ма ин акъурдта ма удта фӕккӕп кодта Аллах зӕгӕ нур ма мин ӕма хе кухстайдӕ удта куд адтайнӕ зӕгӕ. Ма нӕбал исӕндиудтонцӕ исӕзмӕнтун. Ма рбацудӕнцӕ ма хе нур мӕсуги разӕй ку кӕсай, уӕд мӕнӕ къумбулти уӕллӕй тегъӕбӕл трактиртӕ, машинтӕ хӕтун ку райдӕдтонцӕ, рахъанӕндӕра хуннуй ӕлдар резӕн. Ма ин си чиртдзӕвӕн ӕвӕрд адтӕй устур доратӕ бӕрӕггӕнӕнӕн. Ма хе уордӕмӕ куддӕр исхизтӕй. Хе уотӕ бай бабай ин хе уордӕмӕ бӕхи къӕхти буни сахста. Ма ибӕл идетӕ ку скалдӕй, зӕлдитӕ уӕд илӕг фӕттарстӕй, бӕхтӕрӕвӕджи фестъӕлфтӕй ма рахаудтӕй бӕхӕй. Ма ин скодтонцӕ дууӕ бӕхебӕл насилкитӕ, ма уотемӕй фӕххастонцӕ, ма рандӕнцӕ. Фыдӕлтӕй ахӕм куырыхон ныхас баззад: Адӕймаг ацы дунемӕ уыд лӕвӕрд Хуыцаумӕ кувынӕн, Хуыцауӕн кад кӕнынӕн, ноджы фылдӕр та Хуыцауы миниуджытӕ фӕзмыныны тыххӕй. Уымӕ гӕсгӕ кӕмдӕриддӕр цардысты ирон адӕм, сӕ фарсмӕ-иу ӕнӕмӕнг уыдысты, кад кӕмӕн кодтой, ахӕм дзуӕрттӕ. Кӕд Доныфарсы цӕрджытӕ 1863 азы пысылмон дин райстой ӕмӕ хъӕуы уыдис мӕзджыт дӕр, уӕддӕр уыдон кӕддӕриддӕр суанг абон онг ӕххӕст кӕнынц сӕ фыдӕлты дзуары ӕгъдӕуттӕ. А таурӕхъотӕй ма кӕддӕр заманти изӕдтӕ ӕрӕмбурд ӕнцӕ, гъӕутӕ ку фӕззиндтӕнцӕ коми, уӕд зӕгъуй изгиди ӕфцӕгбӕл ӕрӕмбурд ӕнцӕ. Ма зӕгъуй сӕхе урстонцӕ гъӕутӕбӕл. Ма ка Галиати байзадӕй, ка Задӕлескӕмӕ рацудӕй, ка Никкола уӕртӕ Лезгорӕмӕ. Хе уотӕ гъӕутӕбӕл байурстонцӕ, ма ӕдта сӕ медастӕ уотӕ зӕгӕ. Ма е мах бӕргӕ цӕуӕн, фал зӕгӕ нӕ тъӕригъоси рахесбанин зӕгӕ чи фӕккӕнджиан куд уодзӕнӕй, ма зӕгӕ тъӕригъоси рахесбанин фарси гъӕудони фарс хуӕздӕр багъуд кӕндзӕнцӕ, ма уонӕн зӕгӕ раттӕн. Ма хенур хечи заманай ардӕмӕ, хеуордӕгӕй ӕрбацудӕй ардӕмӕ, ма хеуодӕй ардӕм ба Хамидӕр гъӕуадтӕй, ма хетӕ хеуодӕй ардӕмӕ ин хабар кӕнун райдӕдтонцӕ, егъдау кӕнун райдӕдтонцӕ. Ма скӕдӕй гъуди кӕнун, берӕ мӕбӕл цӕуй, нӕ цӕуй, цуппӕрдӕсӕ ма ӕртиндӕсӕ, ӕртинсӕй анзи. Ма хеуой гъуди кӕнун, ма ин кӕнунцӕ дуккаг хуцаубони июли мӕйи. Алкӕддӕр ӕй кӕнӕн. Ну, еу момент дами цӕрӕг ку нӕбал адтӕй, хеуӕд фӕкъухцӕй, уӕдта ку рбацудтӕн ӕз, е уӕдта нӕ мадӕ, нӕ федӕ дӕр ма уӕд ӕгас адтӕнцӕ ма ин е нӕ бон куд цӕугӕ цудӕй. Уотӕ ин егъдаугӕнгӕ райдӕдтан, уӕдта кедӕрти хӕццӕ ма ка фӕллигъдӕй ардӕгӕй, уӕхӕнттӕ ма етӕ ба фӕййарӕхдӕр ӕнцӕ, удта минкъийгай-минкъийгай ма енур уӕле ечи сарайи ес 200 бадӕн бун иди стъолтӕ, 200 адӕймаги бадӕнт. Машин рахъӕртунцӕ, хеуйбӕрцӕ адӕн ӕрбацӕуй алли анз дӕр. Цалынмӕ ирон адӕм Ирыстоны алы амӕй-ай фӕрнджындӕр кӕмтты ӕнгом ӕхгӕд цард кодтой, уӕдмӕ фӕрӕзтой сӕ ӕмбисонды арф мидисджын ӕгъдӕуттӕ хъахъхъӕнын. Хӕхбӕсты уыцы уӕздан ӕмӕ кадджын цард чи рыййӕфта, уый йӕ никуал ферох кӕндзӕн ӕмӕ йӕ зӕххы къорийы ницӕуыл баивдзӕн, уымӕн ӕмӕ сын сӕ ныхмӕ дунейы хӕрзтӕ ӕмӕ бӕркӕдтӕй ӕппындӕр ницы ӕрӕвӕрӕн ис. Фӕлӕ уыцы цард кӕй фехӕлд ӕмӕ ирон адӕм хӕхтӕй кӕй фӕлыгъдысты, уымӕн уыдис бирӕ аххосӕгтӕ. Дони фарсӕн мӕнӕ хай кӕми лӕууӕн, е ӕй Ма ами цардӕй ӕртӕсӕди хӕдзари хуӕздӕр. Мӕнӕ хенур уӕртӕ ес, е мӕсуги къубусӕй бауала гъӕуи сӕриуӕнгӕ. Мама уӕртӕ хузӕ ка ес, е истадтӕй 906 годти. Ма хенур уомӕй размӕ ӕнӕвналд адтӕй. Мӕнӕ власть ку райдӕдта ма уже колхозтӕн дӕртӕ кустӕнцӕ, еуӕд ихалун байдӕдтонцӕ гъуддӕгтӕ, дӕлӕ бунӕй скъола кодтонцӕ. Ма хечи уӕртечи къубусбӕл чи хӕдзарӕ адтӕй, уой ихалдтонцӕ, цӕрӕг си нӕбал адтӕй. Ма ин дор ба уордӕмӕ ластонцӕ. Уӕдта бабӕй колхоз искъӕттӕ кодта, уӕломи ма бабӕй уордӕмӕ ихалдтонцӕ, ма хе уордӕмӕ хастонцӕ и дор. Вот ма бабӕй шестидесяти ӕнзти ба будури колхозти доска фонс адтӕй. Уони ардӕм ӕрбакӕниуонцӕ на летний пастбище ма уала хеуоми ба къохонтӕ хунуй хеуоми ба молзаводти скодтонцӕ молокопровод, ма хеуордӕгӕй мӕцутӕмӕ ӕхсеруайдӕ трубатӕбӕл. 60-ти Хрущеви рӕстӕги указ ку адтӕй о переселении горцев на равнину. Хеуӕт ма нӕм ӕрбакалдтонцӕ фонс ма дзӕхӕратӕ бакӕнианӕ. Дзӕхӕратӕ ма нин сӕ колхози фонс бахуӕриуонцӕ. Горентӕ нӕ куӕт нӕ ка кодта, сог кӕцӕй ӕрбахастайайнӕ, нур мӕнӕ бабӕй нӕуӕгӕй еугур гъӕди буни ниццанудта, гъӕдӕ ами къуӕцӕл некӕми адтӕй. Ма ӕхсӕвӕ дӕр хезгӕ кодтонцӕ, ма адӕн истухстӕнцӕ, ма ке бон кӕцирдӕмӕ адтӕй, хеуочирдӕмӕ ӕ цӕрӕн бунат раййивта. Лӕг хонхи фонс ку нӕ дара, уӕчи устур хумтӕ ба нӕ бакӕндзӕй. Ма гъог дугӕрдуг ӕма уӕс ма фонс фус. Фулдӕр нӕбал уагътонцӕ. Фулдӕр дӕмӕ ку адтайдудта налогтӕ, удта ӕфхуӕргӕ кодтонцӕ. Кӕркитӕ дӕр, кӕркитӕбӕл дӕр налог ниввӕриуонцӕ, ӕйкитӕ уойбӕрцӕ создавать кӕнтӕ. Ену 75 годтӕй фӕстӕмӕ рацудӕй кунӕггӕнгӕ ма ма 76-й, 76-й, 7-й фӕстаг цӕргутӕ рандӕн цардӕгӕй ма гъӕуи сӕдзӕрӕгӕй. Ма дзӕрӕхӕй ба ке куд фӕндадтӕй, ка рбацӕуй фӕнсгӕстӕ ӕрбаскъӕруонцӕ фуалдзӕг фонс ардӕмӕ, ма сӕ мӕнӕ ами дӕр бадтӕнцӕ, уӕлӕ гъӕуи, уӕртӕ гъӕуи фӕсте, тӕккӕ гъӕуи хурфи. Ну, ӕдзӕрӕх гъуддаг куд фӕууй, гье уотӕ. Абон бирӕ адӕмтӕ бамбӕрстой, куыд ахсджиаг у алкӕмӕн дӕр йӕ уидӕгтӕ зонын, фыдӕлты фарнӕй хайджын уӕвын ӕмӕ райгуырӕн зӕхх уарзын. Уый лӕджы тыхыл авд-авды фтауы, йӕ зӕрдӕ йын рухсӕй дзаг кӕны ӕмӕ йын у хуыздӕр фӕндагамонӕг йӕ царды мидӕг. Уӕлдай хуыздӕр уый хъуамӕ ӕмбара ирон лӕг, Хуыцау ын Фыдыбӕстӕйӕн йӕхимӕ хӕстӕг сыгъдӕг хӕхбӕстӕ кӕмӕн радта, уый. Гъӕуи чи кадӕ адтӕй, чи фарнӕ адтӕй, хеуобӕл хъӕбӕр берӕ ес кӕстӕртӕй дӕр нуртӕкки уӕхӕн кӕстӕртӕй ӕма хестӕртӕй дӕр ибӕл карздӕр ка ӕй, ка архайуй, фидтӕлти намус ма фесӕфа, гъӕуи фарнӕ ма фесӕфа. Хеуӕхӕн дин еу мӕнӕ мӕнӕ мӕсуги фарсмӕ хӕтӕгти Алан. Еу мӕнӕ мӕсуг реставраци скодтонцӕ, ахурфӕмӕ ин бацортӕй тасисигонд куд фӕзӕгъунцӕ, бомбӕ ку рхауа, уӕддӕр нӕбал фехӕлдзӕй, уотӕ искодтонцӕ, сӕ федар кодтонцӕ. Ӕрбацудӕй ами хӕдзарӕ скодта, зӕгъуй, горӕти, ма зӕгъуй, ку ниффунӕй уод, фуни дӕр зӕгъуй ами фӕуун. Ма ӕрцудӕй ма уӕртӕ хӕдзарӕ скодта ами. Ну, ӕ фиддӕлтӕ уордӕгӕй. Хеуӕттӕ уӕлӕ Хъожитӕй Хамбий, идеуидӕ рахеси куфт ку кӕниан, уӕд пъалаткитӕ нӕмӕ мӕнӕ хе куд фӕууй, уотӕ. Ма зӕгъгӕ, ӕнӕ цӕуй, зӕгъгӕ, ма уӕл хену саратӕ кай. Хечи саратӕ скодта ӕхе ссодтӕй, ӕхе къохӕй, ӕхе ӕмбӕлтти хӕццӕ. Нӕ фиддӕлти иди кай, фарнӕ, етӕ ма фесӕфӕнтӕ, мах ку нӕ балӕуӕнтӕ, нӕ фӕсте ка уа, уонӕн ести байзайӕд, ку рбацӕуонцӕ, куд фӕййинонцӕ, ами хуарз адӕм цардӕй нӕ разӕй зӕгӕ. Хе уобӕл тохгӕнгутӕ нӕмӕ берӕ ес. Та ма раунаффӕ кодтан, зӕгӕ, хайдӕ давай, ну, ма ескӕцӕй дон ӕруадзӕн, зӕгӕ. Ма мӕнӕ ардӕгӕй километр. Бӕрзонддӕр ес сауӕдонӕ ссирдтан, ма хеуой рауагътан, ма бабӕй Аланкай хе горӕтӕй ӕрӕрвиста мӕнӕ мини экскаватортӕ кай. Еуӕхӕн ма мӕнӕ ами гъӕунгти къахӕнтӕ майломтӕй ка никъкъахтайдӕ, фал кумӕ ин цудӕй хеуомити хес къахта траншейтӕ, ӕндӕртӕ ма алли хӕдзарӕмӕ дӕр дон рауагътан. Хами куд ин зӕгъун, мӕнӕ лӕг ку рбацӕуй, уӕд мӕнӕ цума реутӕ еугуригон раунцӕ. Исуолӕфунмӕ дӕс еуӕхӕн идей ӕрдзӕ сор, хор, ку зӕгъун, финддӕсӕмӕ ӕртӕсӕдемӕ финддӕсӕмӕ инсӕй бони се хор кӕсуй ами. Ӕгас идеме дӕр агъарзийнадӕ любой коммӕ дӕр удта мӕнӕ еске ӕрбацӕугутӕ ку рбазелунцӕ, мӕнӕ иннӕ бази тӕндӕртӕмӕ ку фӕццӕунцӕ, уӕддӕр ку рбацӕунцӕ, ардӕмӕ ка рбацӕуй, а мӕнӕ дессаги изӕдбадӕн бӕстӕ ма зӕгӕ мах ба уӕлӕ кумӕдӕр бацудан зӕгӕн дӕт еуӕхӕн хабӕрттӕ арауӕнӕн нин аргъ нӕййе, ӕзӕнхи аргъ эдем мӕн. Ма си чи нӕ зайуй, уӕхӕн еу дӕр нӕй. Гъӕджиндзӕ ба будури дӕр уӕхӕн не рзайуй мӕ хахунт. Алчидӕр, ну, ку бакосайдӕ зӕнхи. Хеуа си зайуй, картоф си зайуй, хуар си зайуй, мӕнӕуӕ зайуй, халсартӕ си алчидӕр зайуй. Мӕнӕ бӕлӕстӕ ниййаразтан. Фонсӕн ба си дуккаг бунат нӕййес хуӕздӕр рауӕн хӕми фонс дарунӕй. Уомӕ гӕсгӕ ба архайӕн гъӕуай кӕнунӕй чуайуй, фал енур кӕстӕртӕн мӕнӕ ка рбацӕуй хеуонӕн амонӕн, енос ке зонун, уонӕй ӕвзонг кӕстӕртӕй ка рбацӕуй хеуонӕн ку бафӕрсунцӕ, чин байамонун, мӕнӕ хӕми сумах муггаг цардӕй, мӕнӕ ами дӕ баба цардӕй, кенӕ дӕ нана цардӕй. Машин сӕ байамонун хема беретӕ кӕугӕ дӕр ма скӕнунцӕ, цӕмӕ фӕллигъдӕнцӕ ардӕгӕй, цӕмӕ рандӕнцӕ, беретӕ ба дори сесунцӕ. Ма ерони бацӕвуй, ма хӕдзарӕмӕ фӕххӕссуй, зӕгъуй, мӕ бабай хӕдзарӕй мӕ хӕдзари уӕццӕгӕ. Фидтӕлти бундор адгин ӕй, удта имӕ берӕ идея ес, хъаурӕ ес. Тухӕ дӕттуй адӕнӕн, хъаурӕ дӕттуй, ма хечи рӕсугъддзийнадӕ кай, удта ечи фарнӕ, ечи фӕткити хъаурӕдзийнадӕ, хе етӕ адӕнӕн берӕ дӕттунцӕ. Бирӕ хъуыдытыл нӕ бафтыдта нӕ балц Доныфарсы рагон зӕхмӕ. Зӕрдыл ӕрлӕууыд фыдӕлты арф мидисджын ӕмбисонд. Фӕстагмӕ адӕмы рӕствӕндагыл бафтаудзӕн фыдӕлты фарн, зӕгъгӕ. Ӕрмӕст фыдӕлты нӕргӕ фарн ӕмӕ ӕгъдау арф уидӕгтӕ куы ауадзой нӕ ног фӕлтӕрты зӕрдӕты, уӕд суыдзӕн нӕ бон цӕуын рухс фидӕнмӕ, куыд кадджын ӕмӕ хъомысджын адӕм, афтӕ.